Nej ua laib dej tas los rau hauv no ces nej xav npais nyob os. Nej muab qhov ntawd hlawv tas los? Tas muab luaj, tsis muab luaj, muab hlawv tag. Koj niam neb tsis tuaj nrog Vwj daws? Yog. No ces koj muab quav quav no na. Quav li no ces, lub no ces, tsis pab kab no kom nws ua lub no thiab os. Ua lub li, ua lub no ces, sab tom. No ces koj Koj tsis muab tsi ces koj muab tus uas nyob sab tod, muab ntaus ntes rab kam tom thiab. Npaj tog qeeb los qhov tsis mag cov loj, cov loj tob hauv. Cov phab sub los cov na, cov tsis nyuam. Neb tsis muab thoob rau dej. Cov me neb pov hauv. Dej tas. Cov me los dej tas thiab ces. Muab ntxeev kiag, cov me ces pov rhees rov qab rau hauv. Tus no me dhau tus no. Cov me dhau li. Ntxim hlub dhau. Ntxim hlub dhau me dhau tsis tas hais txog noj li os. Tsis npau koj txhij os. Tab sis me dhau, me dhau, me dhau. Li ntev ntshe nws ib hnub tsis tau noj li os li ntev na. Lub ntaus ntaus sab tom, ntaus no. Li ntev tsis lav os, muab coj pov. Pov siab ua li os. Pov no mas pov. Hnub no mas thiaj laib tus puav cov loj zoo thiab. Cia li tshais tshais no. Ntes koj twb cia ntes koj twb tuag, nej ntes dhau. Kuv teeb. Hnub no mas cov luaj peb nti tab sis mas ob ntu peb nti na mas muab ntaus ces ntshai na. Tsis ntau, noj cov no ha. Peb ntaus ntses coj los noj. Tau. Kuv, cas cov dej no ib co txias ib co sov a. Los, cas ib co sov sov ib co txias tiag tiag. Nej sawv ntsuav tib cas. Qhov koj hais siab zog ntawm koj, neb los nrad nrad tob tob ces yog thiab qhov puag tim thiab kab no no no. Ua, nkawd tsis da ib chim zoo mas. No no li os. Ces tsis muab rau ces muab ib tug ncauj pav kiag lub nrab ko mas seej. Muab pav kiag lub nrab. Muab pav kiag lub nrab. Peb tsis hais tus nyab nkawd los peb tsis tuaj noj peb los. Ib noj peb xwb mog. Yog kawg. Rau ib peb twb noj. Nej tsis tuaj. Kom tas es tuaj es noj ces peb noj ces nyab nkawd tu siab ne. Es twb tsis pom tus nyab, seej wb mus txog tid tsis pom tus nyab es thiaj tsis nco qab hais. Qaib los, qaib los, qaib los, koj yeej xav xav noj thiab os. Es lub no ua kaw dab tsi? Kaw npua los? Phab tim no nej hauv loj niam? Phab no. Peb cov ntses loj heev na. Peb cov ntses mas lawv hu tias ntses haum vaj no xwb os. Ib tug mas luaj li plaub tsib xib, plaub tsib xib os, ib leeg noj twb yuav luag tsis tas. Peb cov ntses loj tiag tiag. Ua yam qhov peb noj mov coob nplog tias, mov nplog tias, nej noj mov mas nej txawj paub paub cai os, ib nyuag noj mov mas txawj txawj txhoj qab xwb. Tsam tus twb tau noj thiab. Tsam tus twb noj mov ntawd, peb yeej tsis yog noj diav na, peb noj tes nkaus nkaus. Xav tias cov ntses me zog, yog los luaj nkaus ntawm dav npaum lub no ntxiv thiab mas. Yuav ntau los kom peb hnub no ua puam daws. Nkawd yog tsis tsawg thiab loj los. Zoo nkaus ib yam nws qhov chaw nyob rau zoo nkaus nws nyob sib ti rau yog yeej tsis paub loj. Nej muab, kuv txob yog npog ntses ne. Nej noj quav si los? Noj ces noj tiag. Noj mov tsuab no qab yom. Noj mov qhuav, tsis tau teb chaws qhuav, nyob teb chaws qhuav, qhuav noj mov no. Noj mov qhuav, tau pom noj mov qhuav noj mov. Qhuav no ces no. Yam li cov mov tsuab thawj ywm na, tab mas lawv rub laib ko ces lawv tsis yug dej li os. Lawv tawv tawv ko tag ces lawv muab coj los rau hauv lub niag lub niag vab ces lawv muab luam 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 li no ntug me me dej rov qab muab cub lawm. Ces lawv cov mov ces lawv cub laib siav ces nws ntxhab ntxhab lawm. Ces noj ces lawv noj kom nws tsuab los txog los tes na. Ces thiaj li tsuab kiag qhov no, ib ncho rau hauv, rov qab ncho rau lub hnab. Kuv yeej tsis kam khuaj noj mov mas.